masa ini jero iku lho. Lah ngarep iku ning jero banyu iku lho. Tapi supane apik. Mancing di area Mahoni. Sekarang saya mancing di dekat makam masih di waktu itu. Mungkin saya nanti mau nembak dekat situ, dekat tanaman-tanaman itu. Dan ada babonnya itu. Ini saya mau persiapan dulu. Lumut kasar. Coba juga tengah mau nyemplung. Oke sob, saya lanjut dulu, ini mau siap-siap dulu. Biasa nanti mau nyemplung seperut paling. Oke. Jangan tulisannya. Mas. Yuk. Lempar lumutnya seger. Ya. Terus Josh.